Agus nuair a bhí tusa ag fás aníos, léigh mé áit éigin gur chaith tú seal mar thiománaí báid timpeall ar na Blascaodaí fosta. Cad é mar a bhí sin? Mar like tá an-luach bainte leis an chineál ceantar sin ó thaobh an an litríocht de. Ach ar thuig tusa an luach sin agus tú ag fás aníos? Thuigeas is dócha mar nuair a bhíos ag obair in na bád tarraingteoireachta amach dtí sa Blascaod nó mise a bhíodh ag bailiú na dticéadaí agus ansan níl tú in ann leaindeáil istigh ar an mBlascaod mar níl sé doimhin a dhóthain so bíonn ort na na paisinéirí ar fad a thabhairt ón mbád mór isteach go dtí an dinghy beag. So mise a bhí ag bailiú an dinghy beag ag dul isteach is amach agus má tá an taoide leathshlí amach ar thaobh Dhún Chaoin caithfidh tú an rud céanna a dhéanamh ar an dtaobh istigh. Ach bhíos sa choláiste nuair a bhíos ag obair ar an job san sa tsamhradh agus is dócha bhí an Ghaelainn a bhí ar siúl agam sa choláiste agus bhíos mar threoraí ag an Ionad Oidhreachta i nDún Chaoin chomh maith ansan sna blianta roimhe sin agus bhí aithne mhaith agam ar mhuintir Dhún Chaoin mar bhínn ag obair ag Tigh Folger ó bhíos b'fhéidir 17 nó 18 chomh maith agus bhí cuimhne an-mhaith agam ar na daoine ann agus ar na scríbhneoirí ach ceann de na poist sin b'fhéidir like taobh amuigh de Rós Thrá Lí sin an sin an post is fearr a bhí riamh agam. Ní Ní fuair fostú ná bróig ort i rith an lae mar bhíodh uisce ag teacht isteach is amach. Níl faic ach shorts is t-shirt ort agus amach an dinghy agus away leat. Like, á bhí sé go hiontach. Bhaineas ana-shásamh as san. B'in is cuir i gcás ón chéad lá de Mheitheamh go dtí deireadh, go dtí deireadh mí Lúnasa agus dá mbeadh an aimsir, dá mbeadh drochaimsir ann ní raibh sé ag obair mar ní raibh in ann daoine leaindeáil istigh san oileán agus ah bhuailfeá le gach aon sórt duine ann. Bhí sé, bhí sé, raibh daoine, daoine ó gach aon pháirt den domhan ag teacht, ag teacht dtí na Blascaodaí agus ag dul isteach ag snámh sa Trá Bháin ansan agus, ah, bhí ana-chraic againn, bhí ana-chraic againn. Thaitin sé go mór liom. Bhuel, bhí d'athair, Mike Dineen, ó sé ar dhuine de mhórphearsana na litríochta agus chuir, cuireadh a, a dhírbheathaisnéis, A Thig Ná Tit Orm, ar churriculum na hArdteiste sna nóchaidí in áit shaothar Pheig Sayers. Agus rinne mise actually staidéar ar leabhar d'athar agus mé féin ag déanamh an Ardteist but beirt Chiarraíoch a bhí iontu ach Bhí cineál droch-chlú ar Peig bocht, ach i gcás d'athar, is dócha gur a mhalairt ar fad a bhí fíor, mar gur thaitin leabhar s'aige leis an oiread sin daoine óga. Cad chuige sin, meas tú, nó cad é a bhí chomh taitneamhach faoi? Is dóigh liom gur rógaire a bhí i m'athair agus agus saghas saghas bhí bhí slí iontach ar fad aige le daoine agus n'fheadar n'fheadar an bhfuil an tslí sin agam féin go fóill. Thaitin sé le m'athair a bheith ag caint le gach aon duine agus pé sórt scéal a bhí agat bhí suim aige ionat agus sin sin ceann de na buanna is fearr a bhí ag m'athair is dóigh liom agus bhí sé in ann é sin a thabhairt leis ansan ina chuid leabhartha. Ach nuair a bhí sé ag scríobh na leabhar féin, duine gealgháireach a bhí i m'athair i gcónaí agus is dóigh liom go dteastaigh uaidh go raibh sé sin le feiscint sa leabhar chomh maith. Dul siar go Peig, n'fheadar, like, ó thaobh na Gaelainne de, tá an tá an Ghaelainn go hálainn ar fad sa leabhar agus má tánn tusa ag déanamh staidéar ar theangacha agus ar an nGaelainn, brilliant, right? But má tánn tusa ag déanamh na hArdteiste, 17 mbliana, ag caint le seanabhean atá puisí bán san uaigh aici agus an ceann eile ar slippery banana skin, gan tú a rá leat féin, do you know, like.